Hia nau em ol EMTV National News headline long Tok Pisin. Mi yet Merlin Diaukatam. UPNG Council tete i bung na tok oraitim opim bek bilong skul yia, bai ol sumatin i ken pinisim gut semester 1 skul bilong ol. UPNG Acting Chancellor Nicholas Mann i tokaut olsem, UPNG Medical Faculty bai go bek skul next week Monday, em June 6, na bikpela UPNG skul bai opim skul gen long Monday, June 13. UPNG administration nau i askim olgeta sumatin husat i bin go bek long wan wan ol provins bilong ol long kam bek long Mosbi. Pacific Maritime Industrial Zone Project long Madang bai no inap long go het yet. State Enterprise na Public Investment Minister William Duma i tok dinau mani inapim 900 milion kina, em Exim Bank bilong China yet i holim bek. Minista Duma i mekim dispela tok klia, bihain long em i kisim ol askim i kam long Deputy Opposition Leader Sam Basil long Palamen tete. Education Department i nidim wanpela gutpela database system long was gut long wok bilong ol tisa, ol sumatin na wan wan ol skul long kantri. Education Minister Nick Kuman i tokim Palamen tete olsem dispela kain samting i no stap, na department i wok bungim bikpela hevi. Mr Kuman i tok bai gat moa senis i kamap long Education Act, bihain long ol i skelim tingting bilong Special Parliamentary Committee long Education. Na long sports news bilong tete, NRL tim Penrith Panthers i suvim bipo kumus James Segeyaro i go daun long reserve grade bilong ol. Segeyaro i bin bungim hevi taim polis i bin laik sasim em, bikos em i wok raun wantaim ol raskol man. I gat tokwin tu olsem, Penrith i no laik sainim nupela kontrak wantaim Segeyaro, long wanem, ol i tingting planti long no ken abrusim mak bilong baim ol pleia. Em tasol ol Tok Pisin News headline bilong yumi long tete, long namba wan station bilong yu, EMTV.